Aru ekbar notun update loi kena aise, Alto 800 LXI 2016 model ase de. Manufacture 16, registration bi 16 ase. Gari sabi ekdam tip top condition ase. Sai lobi, gari tu color salar eku scratch khan nai. Scratch khan asile tai nijor para olop touch up mari kena na sob khotom kuri dise. Kun lobo khali chalabo, eku kam nai gari te etia. Apni khan phot contact kuri lobi de, Alto 800 white color phot napai. Aru eneka fresh napai de. Top tu sabi black paper mari kena ase. Wheel te bi black mari kena ase. Olop sundor nimite. Aru seat cover bi bhal ase de. Seat cover duita bhal ase, top bi thik ase. Apni khan loise koile phot contact kuri lobi. Etu khan besi norukhe de, bhal gari thakile phot loi loi manu. Sai lobi, seat cover phata sata eku nai, ekdom fresh ase. Apni khan meter bi sabo pare, 50,000 choli ase de khali, khali 50,000. Phot contact kuri lobi, dam bi sosta di ase malik. 225 mangi ase, olop dam milai lobi. Sabi apron sabi company ase de, ene sapha kuri ase, bhal para sapha kuri kena, chemical para sapha kuri kena, apni khan ke olop sundor banai kena di ase de. Engine pura sapha ase de, sapha kuri kena di ase apni khan ke. Engine bitor te bi gear box khan bi sapha. Ki ase, etia kam sam eku nai, apni khan lobo chalabo hoise. Etu tu pura sapha tapha kura laga ase gari. Eku dagi sagi nai. Apni khan loise koile phot contact kuribi, dam 225 mangi ase, apni khan loise koile milai di dibo. Aru channel tu subscribe kuri rakhibi, bhal bhal notun update ahibo, sosta sosta gari dibole koshish kuribo apni khan ke. Channel tu subscribe kuri dibi. 2016 new.